spiritual warfare. Yintoni spiritual warfare? Andiyazi ingqondo yami ivele ingabi na reference point ye spiritual warfare. Komba, how is it different in me praying? Xa ndithandaza ekuseni, thandaza naxa ndizawutya nasebusuku. Spiritual, bendingenayibiza uba spiritual warfare. Yintoni spiritual warfare? Ndithi ndibuza komnye umntu athi hayi mna spiritual warfare ndisifunde apha kuPastor Elizabeth Mkoro. Ndingene YouTube ndithi Pastor Elizabeth Mkoro spiritual warfare, ndibona uba komba ndambona kwakanye. Andayithandi into ayithethayo. Wayesithi wives are supposed to pray for their cheating husband. Noba kuthatha iminyaka emingakanani umthandazela ade abuye, and ukubuya kwakhe usuke kwi-driver's seat athathe over. Uba ebemke indlu kwi-foundation, ubuya sowuduna emoto, indlu i-well furnished, igqityiwe sowuduna emoto, umnike nezitshixo zemoto, aqhube abe lapha kwi-driver's seat, uhlale ecaleni. Qomba soze, not me. Yho, uncedile wam wafa ebengazuthandazelwa ndim lo. Never. So ndandingazifundi iividiyo zakhe because ndandinaloo nto engqondweni. Mamela ke, ndiyasamwe nale point. Kwizitepu ezilandelayo, I'll come back to this point. Athi spiritual warfare, hayi ke sifunde nyani spiritual warfare. Ndiyibukele ividiyo, qamba so umntu une-personal warfare xa uwedwa. And then kube khona i-corporate warfare. Awukwazi ukuba kwi-ministry ube wedwa, okanye awukwazi uba yi-follower of Christ alone. You need like-minded people. Njengoba ndibukele ezi videos zakhe atouche on anal eggs and oral eggs, iconfirm into yayike yatshiwo kulaa list yam ndisaqala kuPastor Winwoolly echaza sexual sins, uba ke wayebhalile naye i-anal eggs ne-oral eggs phaa, uba ke azenziwe ezo zinto ngamaKrestu. Ndiqonda uba yi-second witness. So mna ke into xa ithetha okokuqala ayizuyirekhoda, ndizoyirekhoda kube iphindile yena. Uba tyhini nanku uyayithetha okwesibini. Kusho ukuthi ikhona. Come to think of it, zezona zinto ezipromotwa kakhulu xa ubukele ikhona ezi zinto. Zirongo nakanti ezi zinto. Zirongo ezi zinto. Hayi inkosi ndiyakuva, yabona lena uyayiphinda-phinda ngokuthi pay attention. Uza xa iveza okwesithathu zabe ndiqonda uba hayi ke i-obvious irongo. Kuba ii-rituals zangapha kwaLucifer zithatsha kanye kwezi zinto. Anal eggs no-oral eggs zilele nje apho. Lakhona iyinto epromotwayo, it's everywhere, it's easily accessible. There is something ngale nto engakhange siyiqaphele uba iyintoni. So ndithi ndisamamele loo nto, kuthiwe apha kule session umntu akathandazi nanini ke, kukho amaxesha okuthandaza. Amaxesha okuthandaza, ewe kuthiwe 6 ekuseni, ngo-9, ngo-12, ngo-3, ngo-6, and then 12 midnight ebusuku. Kutheni ndiqala uyiva mna le nto? Ndiyaqala nje mna uyiva le nto. Hayi guys, mna ndihlala ndishiywa zizinto. Andifiki sana zikhona iivesi ezithi midnight, kuba ndiqomba ndifuna uvaleka midnight. Ndiyaweva la amaxesha noko asemini. But ndiqonda uba kukho into ethi mandijonge lo midnight. Ndifumana ivesi yokuqala isithi, and at midnight there was a cry made, behold the bridegroom cometh, go ye out to meet him.
Bridegroom nguYesu apha eBhayibhileni, thina we are the bride. At midnight. Okay, at Psalms. At midnight I will arise to give thanks unto thee because of thy righteous judgments. Here we look 11 from 5 ukwehla nazo. Athi, which of you shall have a friend and shall go unto him at midnight and say unto him, friend, lend me 3 loaves? Ifriend leyo ingamniki kuba iyifriend yayo, imnike kuba uye waphesista. Kusetyenziswa igama elithi importune. Ngoba importune kuthiwa you don't take no for an answer. Bible guys, into esiyenzayo at midnight. Kuthiwe guyisini, and it came to pass that at midnight the Lord smote all the firstborns in the land of Egypt, from the firstborn of Pharaoh that sat on his throne unto the firstborn of the captive that were in the dungeons, and all the firstborn of the cattle. What? And at midnight Paul and Silas prayed and sang praises unto God, and the prisoners heard them. Come on. Midnight it is. Midnight it is. Done practice our midnight. I was so exhausted. Dade ndaqhela umzimba ke. One thing ekwazi uadapta apha emhlabeni ngumzimba. Dade ndaqhela ndiqomba. Hayi ndifunda midnight. Kuthi uba kwenzeka into naxa uphuphe kakubi, uyayithandazela and then go and cancel it at midnight. Go and nullify it at midnight. Go and bring your supplications and prayers at midnight. Ungathandaza apha emini. But at midnight, usa i-report, uyasubmit i-request, wenza zonke izinto, and uzawuqonkqoza. Ade athi i-GW, xa ungafumani impendulo, yidubuza uba, is there something endiyenzayo on my side eyenza ndingaphenduleki? Kuba ungafumanisa uba you are still harboring secret sin, you are still living in disobedience, or kukho into ongayenziyo. Uzandixelela mna uba kwenzeka ntoni. Ikona mna azandixelela into yoba awuzuphenduleka ngenxa yento ethile. We will touch on that. Silapho ke guys, at midnight uyayincama indaba yokulala, uyoqonkqoza ezulwini ngepeki kude kuvulwe uphendulwe unikwe into ozoyicela.